puedo creerlo. Nunca creí que un día estaría en la guarida del zorro. La guarida del zorro. Sí. Este lugar fue dedicado para el entrenamiento del zorro. ¿Dónde estuvo todos estos años? Creí que había muerto. Estaba muerto. Y dejémoslo así. No olvido la última vez que lo vi, en la plaza, luchando contra 100 hombres. ¿100 hombres? No lo olvido. Era el mejor espadachín que ha vivido. Sí. Rafael Montero era el gobernador de California. ¿Lo recuerdas? ¿Qué? Rafael Montero, ¿recuerdas a ese hombre? Ah, sí, sí. Sus soldados mataron a muchos hombres. Y era jurado enemigo del zorro. ¿De usted? Montero ha vuelto. ¿Sí? ¿Así podrá matarlo? No, existen demasiadas complicaciones para ignorarlas. ¿Complicaciones? No perderemos mucho tiempo hablando. Montero tiene un plan, cierto proyecto para California. De otro modo, no habría contratado los servicios de tu capitán, Love. Averigüemos cuál es su intención. ¿Y luego qué? ¿Oh? Si estás listo, tentaremos a nuestros destinos. ¡A entrenar! ¿Sabes cómo usarla? Sí. La punta va dentro del hombre. Sí. Va a requerir mucho trabajo. Esto es un círculo de entrenamiento, una rueda maestra. Este círculo será tu mundo, toda tu vida. Hasta que te diga otra cosa, no hay nada fuera de él. El Capitán Love está... No hay nada fuera de él. El Capitán Love no existe hasta que te diga que existe. Si tu control de la espada mejora, progresarás a un círculo más pequeño. Con cada nuevo círculo, tu mundo se contrae, llevándote más cerca de tu adversario, más cerca de la retribución. Me gusta esa parte. ¿Comenzamos? ¡Intenta! Y despacio. ¡Bien! Bien. Así está bien. Gracias. Ataca. Bien. Lección número uno. Nunca ataques enfadado. Lección número dos. Ven conmigo. ¿Qué? ¿Qué?
¿Y cuál es la lección número 3? Llegar a la lección número 4. ¿Qué tal? El muy discutido zorro. No. El legendario zorro. ¡Bajen sus armas! Díganles. ¡Hagan lo que dice! Permítame. ¡Oigan! Vengan. Está bien. Hacia la ventana. Ahora, inclínense y toquen sus pies. ¿Qué esperan? ¡Obedezcan! Me disculpa, Capitán Love. Gracias. ¡Mátenlo! Thank you.